Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Doktor. Waalaikumsalam, Doktor. Semua sihat eh? Sihat, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, so inshallah today we will discuss the topic of Islamic fiscal policy. And inshallah next week we will have our second midterm online, which cover from the topic of production until today's topic, Islamic fiscal policy. Okay, so what is fiscal policy? Before we discuss fiscal policy, most Islamic scholars have no objection on using the fiscal policy as an instrument to achieve certain macroeconomic goals, such as um, combating inflation or to stabilize price, um, to boost the employment or to reduce the unemployment, and also to have a fair distribution of income. So those are the macroeconomic goals or objectives: price stability, economic development, and equitable distribution of income. Those are the objectives of the conventional fiscal policy. However, the objectives of Islamic fiscal policy are different from the objectives of the conventional fiscal policy. Boleh dengar? Boleh, Doktor. Okay. Nur Azlina duduk di mana ni? Naik motor? Oh, duduk di rumah. Ingat duduk di mana? Duduk di rumah. Nur Azlina rumah di mana? Ya, Doktor. Libur tebal. Libur tebal? Ya. Okey. Oh, dia cuti kan? Dia nak cuti. Okay, so Islamic economic system, as we discussed before, is different from the conventional economic system, because in the Islamic economic system, we have the principles of haram and halal, the principles of permissibility, halal and impermissibility, which must be followed and which must be observed. Kalau dalam konvensional ekonomi tidak ada konsep halal dan haram, tapi dalam ekonomi Islam ada konsep halal dan haram. So Islamic fiscal policy must follow the principles of Sharia, and the principles of Sharia are derived from the Quran, the Sunnah, the Ijma', the Qiyas, and other sources of Sharia. Okay, now let's discuss fiscal policy from the conventional and Islamic point of view. So, conventional fiscal policy. What is fiscal policy? Fiscal policy is the use of government spending or government expenditure. Government spending refers to the money that is spent by government.
the going out money. And taxation refers to government revenue in payment, duit masuk kepada kerajaan. So government spending, duit keluar daripada kerajaan. Taxation, duit masuk ataupun revenue kepada kerajaan. So fiscal policy is the use of government spending and taxation to influence the economy. Okay, yang disebut dasar fiskal ni adalah duit keluar kerajaan dan duit masuk kerajaan. Okay, perbelanjaan kerajaan dan juga hasil kerajaan. Dari segi konvensional, hasil kerajaan merujuk kepada cukai yang dikutip oleh kerajaan daripada rakyat. So fiscal policy is the use of government spending and taxation to influence the economy or to achieve certain macroeconomic goals such as price stability, economic growth, and equitable distribution of income. So when the government decides on the goods and services it purchases, the transfer payment it distributes, or the taxes it collects, it is engaging in fiscal policy. So the government need to make a certain expenditure. The government need to pay for the civil servants. The government need to pay for the development projects. The government also make some transfer payment bagi apa ni? Bagi duit rakyat ni. Apa duit prihatin ni. Transfer payment. Kerajaan memberi bantuan kepada rakyat. And also kerajaan juga mengutip cukai daripada rakyat. So itu maksudnya fiscal policy. Okay. Kerajaan membelanjakan wang, kerajaan memindahkan wang, dan kerajaan juga mengutip wang daripada rakyat dengan cara mengutip hasil cukai. The primary economic impact of any change in the government budget is felt by particular groups. For example, tax cut for families with children raises their disposable income. When the government introduce tax cut, that means people have more money. There is an increase in the disposable income. So discussions on fiscal policy, however, generally focus on the government budget. In Malaysia, every year the government present the budget in October. So discussions of fiscal policy generally focus on the effect of changes in the government budget on the economy. Although changes in taxes or spending that are revenue neutral may be construed as fiscal policy and may affect the aggregate output by changing the incentives that firms or individuals face. The term fiscal policy is usually used to describe the effect on the aggregate economy of the overall levels of spending and taxation, and more particularly the gap between them. Jadi bila kita sebut dasar fiskal, kita merujuk kepada perbelanjaan yang dibuat oleh kerajaan dan juga cukai. Kadar cukai yang sama ada dinaikkan atau diturunkan oleh kerajaan. Dan perbelanjaan kerajaan ini mempengaruhi rakyat. Okay, jadi bajet yang dibentangkan oleh kerajaan mempengaruhi rakyat. So the fiscal policy can influence the aggregate economy and can influence the spending by the government and also the taxation.
Fiscal policy is based on the theories of John Maynard Keynes, which hold that increasing or decreasing revenue or taxes and expenditures by the government can influence inflation, can influence employment, and also the flow of money through the economic system. To see how fiscal policy can affect the economy, consider a fiscal expansion that leads to rising demand, which in turn increases production. Penting tak fiskal ni? Dia sangat penting. Bayangkan kalau kerajaan meningkatkan kerajaan bermaksud sebagai contohnya kerajaan menambahkan projek kerajaan, okay, contoh membina hospital, membina sekolah, jalan raya. So itu adalah dipanggil fiscal expansion. Dengan ada fiscal expansion, kerajaan akan berbelanja, akan meningkatkan perbelanjaan. Siapa yang untung? Kontraktor untung, isteri kontraktor untung, dapat banyak duit, supplier dapat banyak duit, dan ini akan meningkatkan pendapatan pihak-pihak yang terbabit dengan kerajaan, dengan dengan projek kerajaan, kontraktor, supplier, even workers who got a job because of this fiscal policy. So the expansion in the fiscal policy leads to increase in income. So orang banyak duit, orang buat apa? Orang belanja lebih lah. So there is an increase in demand. Okay, beli lebih, belanja lebih. Then, which in turn lead to increase in production. Bila banyak perbelanjaan dibuat, maka pihak firma dan penjual juga akan meningkatkan perbelanjaan, akan meningkatkan pengeluaran. So will lead to the increase in production. Okay. Nur Syafawati, ada apa soalan? Tak ada, Doktor. Pasal apa tak ada soalan? Makan lagi? Tak lagi. Oh, patut tak ada soalan. Tak makan lagi. Okay. So bila kita sebut dasar fiskal, kita merujuk kepada dua benda, iaitu perbelanjaan kerajaan dan hasil cukai kerajaan. So fiscal policy typically needs to be changed when an economy is running low or when we are in deficit, dalam kemelesetan. Seperti mana sekarang kita berada dalam kemelesetan ekonomi. Ramai orang hilang pekerjaan, ramai orang hilang bisnes. Ada yang terpaksa mengambil pay cut. So kita sekarang ni berada dalam kemelesetan disebabkan oleh fenomena COVID. So macam mana nak buat? Salah satu caranya adalah kerajaan melaksanakan dasar fiskal mengembang, expansionary fiscal policy. Kerajaan menambahkan peruntukan kerajaan, fiscal stimulus, package rangsangan fiskal. Kerajaan bagi duit kepada golongan tertentu, transfer of payment kepada golongan tertentu,
bagi apa ni, kerajaan membenarkan pengeluaran KWSP, kerajaan memberi apa, subsidi apa, prihatin, memberi pakej prihatin kepada golongan-golongan B40 dan sebagainya. So dasar fiskal ni juga dia sangat penting, dia mempengaruhi rakyat. So there are two main tools. Ada dua alat dalam dasar fiskal, iaitu cukai dan juga perbelanjaan kerajaan. Awang buat apa? Duk tidur ke? Ha? So perbelanjaan kerajaan sangat penting sebab apabila kerajaan meningkatkan perbelanjaan, dia akan mempengaruhi setengah pihak. Spending is used orang duk baca Quran ke? Alright. So let me repeat the fiscal policy. There are two main tools of fiscal policy. One is government expenditure. Two is tax. And another one is transfer payment. So there are three main tools of fiscal policy: taxes, cukai, expenditure perbelanjaan kerajaan, dan juga transfer payment, pindahan bayaran pindahan. Tax influence the economy by determining how much money the government has to spend in certain areas and how much money individuals should spend. Okay. For example, if the government is trying to spur spending among customers, it can siapa ada soalan? Boleh tanya. For example, if the government is trying to encourage spending among consumers, the government can decrease tax. Bila kerajaan kurangkan cukai, maksudnya rakyat akan mempunyai lebih banyak wang yang untuk digunakan. Jadi banyak wang yang digunakan, the increase in disposable income will lead to increase in consumption. Banyak duit, banyaklah rakyat berbelanja. Okay. So if the government is trying to encourage the people to spend, then the government should cut the tax rate. So a cut in tax provides families with extra money, which the government hopes will be spent. Kalau banyak duit, belanja lah, will be spent on goods and services, thus spurring the economy as a whole. Kalau ada duit, belanja lah, belilah bihun sup, belilah tom yam, KFC. Saya insya-Allah bulan 5 ni saya nak belanja 10,000 untuk isteri saya. Saya nak beli rantai dan emas kepada isteri saya sebanyak 10,000. Saya dah janji dengan dia lah. Bulan 4, bulan depan lah. So bila ada duit kena belanja. Isteri saya seronok, saya beritahu dia. Bulan 4 nak beli rantai dan gelang bernilai 10,000 sebagai hadiah
Oh, bagus ya macam ni no. Nampak macam tak bagus tapi bagus juga. Nak bagi isteri happy ya. Spending is used as a tool for fiscal policy to drive government money to certain sectors needing an economic boost. So whoever receives those money will have so those siapa yang kerajaan bagi duit tu, okay, will have extra money to spend. Kan? Okay. Nur Iza Farida, ada apa soalan? Muhammad Syukri, ada apa soalan? Ada soalan apa? Tak ada, doktor. Pasal apa tak ada? Faham semua ke tak faham apa? Kadang student kan dia tak tanya soalan. Sebab apa? Sebab sama ada dia faham semua, tak ada apa nak tanya, atau tak faham apa. Lepas tu pergi mengumpat ke online. Belajar dengan lecturer tu tak faham apa, dia kata apa tu. Nak pergi kat dia. Faham ke tak faham ni? Muaz, faham semua ke tak faham apa-apa? Asma, nak tanya apa? Nak tanya apa? Nur Hazira, Duk Lena, Ada. nak tanya apa? Setakat lo tak ada. Pasal apa tak ada, tak faham apa? Tak tahu pun dia ni kata apa. Kamu tahu tak saya duk cakap apa? Tak faham apa? Miss Natasha Simpru. Natasha, Ya, doktor. what's your question? You understand? Today's topic is about fiscal policy. You understand? If you don't understand, you can ask. Faham, eh? Atau tak faham? Wahida, okay, let's continue with fiscal policy in an Islamic economy. All right, fiscal policy in an Islamic economy would be used to achieve the same objectives as in the conventional economies. We call conventional. Okay, that is the objectives to achieve economic stability, economic growth, the objectives of price stability, economic growth, and equitable
distribution of income, plus other objectives which are embodied in Islamic doctrines or must be achieved to apply the Islamic laws. So in Islamic fiscal policy, there are additional objectives. At least three of these objectives can be distinguished. Number one, so besides the objectives of price stability, economic growth, and equitable distribution of income, the Islamic fiscal policies have additional objectives. So the additional objective number one, Islam establishes a higher degree of economic equality and democracy through, among other principles and laws, the basic principle that wealth should not be permitted to circulate amongst the wealthy only. This is clearly stated in the Quran. So this makes it wajib. This makes it imperative that the economic system should be such as to provide for all members of society. No one should be left behind, right? And a fair measure of equality of opportunity for securing decent livelihood. Semua orang mesti dapat peluang untuk menjalani kehidupan yang decent, yang selesa, thereby sharing honorably in the national wealth through honest labor and sincere achievement. The disabled secure their basic needs honorably through tax, through zakat, through waqaf, sadaqah, and other dues imposed on the well-to-do or the rich members of the society. So in Islam, the rich has the obligation, whether it is a religious or moral obligation, to help the poor. Yang kaya mesti bantu yang miskin. Ya. Jadi kekayaan tidak boleh bertumpu di kalangan yang kaya sahaja. And then the second additional objective of Islamic fiscal policy. Since Islam prohibits the payment of interest or riba, on any type of loan, right? So it follows that Islamic economy would not be able to manipulate the rate of interest in order to achieve equilibrium in the money market. That is between the supply of demand for money. So in Islamic economy, interest or riba is prohibited. All right, so we cannot use interest or riba as a tool of monetary policy to achieve the equilibrium between the supply and demand of money. So the Islamic authorities must find an alternative tool, okay, besides interest, to achieve the equilibrium, that is the balance between the demand and supply of money. So this alternative tool is the rate dues on idle cash. These dues are kinds of taxes which would naturally fall within the scope of fiscal policy. Economic dues are the basic tools of discretionary fiscal policy in Islamic economies.
So it follows that Islamic economists would use fiscal policy in achieving equilibrium in the money market. The mechanism of this will be explained later. Muhammad Shukri, Ya, Doktor. riba diharamkan dalam Islam. So riba ataupun interest diharamkan dalam Islam. So kalau tidak boleh guna interest, okay, sebab diharamkan. Apakah alternatif kepada riba? Apakah alternatif kepada interest yang kita boleh guna untuk mencapai keseimbangan antara penawaran dan permintaan wang? Bagi cadangan. Riba tak boleh guna, so nak guna apa? Doktor, kalau charge service, Okey, bagus. Itu satu cara. Charge service, satu cara lagi. Bila kita belajar makro dulu, kamu belajar makro dengan Encik Baki kan? So dalam makro, dalam money market, dalam monetary policy, salah satu tools ataupun alat yang kerajaan boleh guna ialah dengan meningkatkan atau menurunkan kadar bunga ataupun interest ataupun riba untuk mengawal penawaran dan permintaan wang. Lupa dah belajar dalam makroekonomi. Kamu belajar dengan siapa dulu? dengan sebakir. Okey. Sebelum Sebakir mengajar, saya lah yang mengajar makroekonomi. Saya lah yang mengajar mikroekonomi. Okey. Kalau student yang sebelum kamu tu, mereka belajar daripada saya lah. Okey, sekarang ni saya dah berubah angin. Saya dah mengajar Islamic Economics. Alright. So, soalan dia, Nur Azlina, kalau saya tanya siapa tu ni? Siapa tu yang cakap ni? Service charge tu saya cakap. Siapa dia? Siapa dia? Azlina. Hazlina. Nur Mana? Azlina. Oh, Nur Azlina. Okey. Okey. Nur Syafiqah, apakah alternatif lain? Kalau kerajaan tidak boleh menggunakan kadar bunga ataupun interest untuk mengawal penawaran dan permintaan wang dalam pasaran wang. Nak guna apa? Nur Hazira, nak guna apa? Nur Syafawati, duk tidur ke duk makan? Makan tom yam bah. Miss Natasha, Miss Area, duk makan tom yam ke? Tak, sir. So what would be the alternative if in Islamic economics we cannot use riba or interest? What's the alternative? Dividend kan? Ya?
Siapa cakap tadi? Mana Tak clear. Tak clear. Line not clear. Okay, one of the alternative is to use the profit rate. Yeah, the profit rate. Um, the profit rate as determined as determined by the Islamic banks. Okay. Kadar keuntungan yang ditentukan oleh sebahagian pada bank Islam. Alright. So let's continue. And Islamic economy would be committed to assist. Okay, ini adalah objektif tambahan dasar fiskal Islam. An Islamic economy would be committed to assist other less developed Islamic economies and to spread the message and the teachings of Islam as widely as possible. Thus, part of government expenditure will be devoted to activities which promote Islam and increase the welfare of Muslim brothers in other countries, in other less developed countries, such as Africa, mana lagi ya? Cambodia, and other countries. All right. Islamic fiscal policy is discussed mainly within the framework of Islamic distributive justice. However, distributive justice is not the only objective that fiscal policy is capable of achieving. Fiscal policy is one of the instruments to ensure distributive justice in Islamic society. In Islamic fiscal policy, there are many sources of Islamic government revenue. So dalam conventional economic, sumber utama hasil kerajaan ialah cukai dan hasil bukan cukai, hasil cukai dan hasil bukan cukai. So, tapi dalam Islam ada banyak lagi hasil kerajaan. Okay. Sources of government revenue. Selain pada cukai, ada banyak lagi. Let's discuss the 4 main sources of government revenue. Ni masuk exam ni. Number 1 is taxation. Macam juga dalam conventional fiscal policy, dalam Islamic fiscal policy juga ada percukaian. Taxation is a major source of government revenue in a modern Islamic state. The government has the right to impose taxes because it is the responsibility of the government to fulfill the need of its citizens, such as education, health, infrastructure, housing, and development. Kerajaan perlu duit, ya, untuk membuat, untuk memenuhi keperluan rakyat. Seperti contohnya pendidikan, kesihatan, infrastruktur, perumahan rakyat dan pembangunan untuk rakyat. So nak ambil duit mana? Ambil duit daripada rakyat lah. Dalam bentuk apa? Dalam bentuk cukai. Okay, so kerajaan Islam juga dibenarkan untuk mengutip cukai. Cuma dalam kerajaan Islam, golongan miskin tidak boleh dikenakan cukai. Cukai hanya boleh dikenakan kepada golongan yang well-to-do, golongan yang mempunyai wang.
So if there were no funds in the treasury or the needs of the army increase above the capacity of the treasury, the states have the right to levy taxes on the rich up to the level that satisfies the need immediately and until the revenue of the treasury appears. There should not be any injustice involved with taxation policy in Islamic state. So dalam kerajaan Islam tidak boleh mengenakan cukai kepada yang miskin dan tidak boleh mengenakan cukai yang berlebih-lebihan. Cukai yang dikenakan hanya sekadar untuk memenuhi keperluan kerajaan untuk membantu rakyat, membantu memenuhi keperluan rakyat. Okey, sumber yang kedua adalah zakat. Dalam kerajaan Islam, zakat adalah sumber kerajaan. Okay. Zakat is a major instrument for providing social security, eradicate poverty, and curbing excessive income disparities. There are two types of zakat, zakatul fitri and zakatul mal. Dua jenis zakat itu zakat fitrah dan zakat harta. Zakatul fitri is zakat on self and is paid during the month of Ramadan by the head of a family for himself and his dependents. Zakatul mal, zakat harta, is zakat on the wealth of Muslims payable after the ownership is above the specified length of time. Dengan syarat cukup haul untuk barang-barang tertentu dan cukup nisab, and the wealth has reached the limited the specified limit or nisab. In Malaysia, the most common zakatable assets are personal income, savings, gold, silver, goods in trade and businesses. Okay. Bukan di Malaysia lah, di serata dunia lah. So the most common zakatable assets are personal income. Okay, benda yang perlu dibayar zakat ialah contohnya pendapatan, simpanan, emas, perak, barang dagangan dan juga perniagaan. Itu adalah harta-harta yang boleh dikenakan zakat. Sumber yang ketiga ialah jizyah. Okay, jizyah was the tax the non-Muslims adults living in Islamic state had to pay in the early days of Islam, as they were exempted from military duties. This was then customary in the tribal culture. The Islamic governments provided security for their lives and properties and ensured all other social rights. Itu adalah jizyah. Siti Rahma. Asma. Ya, Doktor. Jizyah ni ada lagi tak lah ni? Jizyah ada lagi tak lah ni? Ada ke tak ada? Asma. Ya, Doktor. Jizyah ni ada lagi tak lah ni? Tak tahu kok, Doktor. Nur Syafiqah. Jizyah ada lagi tak? Ya, saya. Saya tanya, jizyah ada lagi tak? Di zaman Tak tahu. sekarang. Tak tahu kok. Tak tahu juga. Siapa yang tahu?
Miss Natasha. Ya, doktor. So is jizya still exist today? Jizyah ni ada lagi tak? Ada tak kerajaan, mana-mana kerajaan yang mengenakan? Is there any government in today's world which impose jizyah on the people? Ada tak kerajaan Islam yang mengenakan jizyah kepada rakyat? Miss Araya, Ya, doktor. is there any government in today's world which impose jizya on the people? Ada. Nurul Akila, ada lagi tak jizya yang dikenakan oleh mana-mana kerajaan kepada rakyat sekarang ini? Jizya, cuba baca. Jizya was the tax the non-Muslims adults living in an Islamic state had to pay. In the early days of Islam, pada zaman awal-awal Islam tu, sekarang dah tak ada dah. Jizya sudah tidak wujud dalam dunia sekarang. Dia cuma dikenakan oleh kerajaan Islam. Zaman awal-awal Islam dahulu. Okay, number 4, government services fees. Sumber dana kerajaan Islam yang keempat ialah cukai perkhidmatan kerajaan. Social and economic services are provided by the government and these are partly covered by fees charged by the government. Kadang-kadang kerajaan mengenakan fee, yuran tertentu. The fees charged should not exceed the cost of the services given to the public and only permissible services are allowed. Nurul Akila, berikan contoh yuran perkhidmatan kerajaan. Nurul Akilah, Lena. Lena ke tidak? Nur Syafawati, berikan contoh government service fees, contoh yuran perkhidmatan yang dikenakan oleh kerajaan. Contohnya apa? Nur Syafawati, Ya, doktor. bagi satu contoh yuran perkhidmatan kerajaan yang kerajaan kenakan kepada rakyat. Bagi satu contoh government service fees, yuran perkhidmatan kerajaan. Nur Syafawati, Ya, doktor. apa dia contoh? Sekejap. Ha? Tak tahu. Tu bil ayat bil Oh. ayat itu adalah contoh apa ni macam yuran lah, fee yang bila apa ni kerajaan bagi perkhidmatan dia kenakan sikit bayaran lah. Okey. Macam perbandaran juga mengenakan cukai, mengenakan apa ni fee, mengenakan kita sebut apa macam yuran lah.
Okay, setiap tahun kena bayar. Kalau Cukai pilihan, ya, cukai pintu Doktor. contoh macam cukai pintu lah. Cukai pintu, apa-apa perkhidmatan yang kerajaan bagi, di setengah negara, contohnya macam apa perkhidmatan bas disediakan oleh kerajaan. Jadi kerajaan mengenakan tiket yang murah saja. Di Malaysia ni tidak. Di Malaysia ni bas disediakan oleh swasta. Di setengah negara bas disediakan oleh pihak kerajaan. So, service fees adalah yuran yang dikenakan oleh kerajaan yang di mana kerajaan menyediakan perkhidmatan tertentu lah. Contohnya kerajaan menyediakan perkhidmatan bekalan air, ya, dan bekalan elektrik. Cuma di Malaysia ni masalahnya bekalan air dan bekalan elektrik disediakan oleh swasta. Dalam Islam, sepatutnya kerajaan sendiri menyediakan utility yang asas seperti air dan elektrik dan mengenakan yuran yang murah. Di Malaysia ni, itulah tidak mengikut lah, di mana yang digariskan oleh pakar-pakar dalam bidang ekonomi Islam. Sepatutnya dalam ekonomi Islam, kerajaan menyediakan perkhidmatan transportation kepada orang-orang miskin. Orang miskin mana mampu naik Grab. So kena adalah perkhidmatan bas. Tapi di Malaysia bas disediakan oleh swasta dan bas tu buruk. Dan kadang setengah tempat tak ada pun bas. Dalam Islam, kerajaan wajib menyediakan perkhidmatan kepada mereka yang memerlukan. Dan bas itu mestilah yang cantik dan kerak. Okay. Jadi kita kena improve lagi perkhidmatan kerajaan itu. Doktor, Ya, sila. Mara Liner bukannya kerajaan ke? Maralina dia macam GLC, dia bukan kerajaan, dia adalah dimiliki oleh Mara. Jadi sepatutnya kerajaan sendiri yang menyediakan perkhidmatan lah. Maralina pun banyak dalam permintaan bas ekspres. Tapi yang lebih penting pada bas ekspres ialah bas awam. Bas awam kan, yang pergi ke kampung-kampung, ke kawasan pedalaman. Sekarang ni masalahnya bas disediakan oleh pihak swasta. Dia macam bas rapid tu lah. Kalau di Pekan ada bas rapid kan. Tapi hari tu saya naik free je. Free, bagus. Di mana tu? Dekat Penang ada setempat je lah yang macam kalau nak pergi Batua tu kena, tapi RM1 je lah, dia tak mahal pun. Itu yang sepatutnya. Itu kerajaan, itu antara fungsi kerajaan. Saya kadang malu sebab masa saya belajar di US, saya belajar di US 7 tahun. Daripada saya umur 19 sampai saya umur 25. Saya duduk di US 7 tahun. Saya melihat kerajaan US menyediakan perkhidmatan bas yang sangat cantik ke kawasan-kawasan pedalaman. Dan perkhidmatan itu sangat kerat. Setiap 15 minit ada bas. Dan nak pi ke mana-mana pun hanya $1 saja. Naik bas tu, pi lah taman bas tu berhenti. $1 saja. Setiap 15 minit. Jadi bila saya student dulu, kadang-kadang
kami share kereta. Saya share kereta 4 orang kan. Kadang ada kawan tu guna kereta, bawa girlfriend dia lah apa. Saya nak pergi kelas tak ada kereta. So naik bas lah, $1 je. Okay, kadang jalan kaki, kadang naik bas. $1 je. Ke mana-mana nak pergi. So kadang kita tengok, oh malu, mereka bukan kerajaan Islam, tapi mereka menyediakan keperluan asas kepada rakyat dengan murah. Bas yang pergi ke kawasan kampung-kampung tu, aircon dan lebih cantik daripada bas ekspres di Malaysia. Bila saya balik di Malaysia, tengoklah bas yang pergi ke kampung tu, dah lah tak ada aircon, asap berkepui. Bas tu buruk. Di sana bas semua, bas apa ni, kita panggil apa? Bas auto. Tak ada lah bas manual lah, automatic transmission. Orang perempuan pun boleh bawa, ada driver bas yang perempuan. Bas yang sangat selesa, ala-ala rapid, tapi lebih canggih pada rapid lah. Okay. Types of fiscal policy. There are 2 types of fiscal policy. One is expansionary fiscal policy, dasar fiskal mengembang. And then the second one is contractionary fiscal policy, dasar fiskal menguncup. Okay, inshallah we will continue. That's all the time for today. And that's all the class for today. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.